Нуьгь пайгъамбар. Ламехан 182 йис тир чӀавуз адаз хва хьана. Аллагьди лянет авунвай чилел чӀугвазвай зегьметда ада чаз рикӀ-дуркӀун гуда, лагьана Ламеха адал Нуьгь тӀвар эцигна. Ингье Нуьгьакайни адан хизандикай ихтилат. А девирдин инсанрин арада михьи, рехне квачирди са Нуьгь тир. Ада Аллагьди лагьайвал ийиз, адан рекьяй физвай. Нуьгьаз пуд хва авай: Шам, Хам, Яфет. Дуьнья кьунвай явавилини зулумди Аллагь икрагьарнавай. Вири инсанри чӀуру рекьерихъ ялзавай. За чилел яшамиш жезвайбур чилни галаз вири санал тергда. Дуьнья абурун пис краривди ацӀанва, лагьана Нуьгьаз Аллагьди. Вуна лагьайтӀа, жуваз гофер тарцин кӀарасдикай гими туькӀуьра. Адан къене кьилди кӀвалер хьтин чкаяр гьазура. Къенепатайни къецепатай адаз къир ягъ. Гимидин яргъивал 140 метр кьван, гьяркьуьвал 22 метр, кьакьанвални 13 метр хьурай. Кавни акӀ туькӀуьра хьи, адан винел пад са кьуьнт хкиз жедайвал. Гими пуд гьавадинди хьурай: агъа, юкьван, вини. Са патани рак акъуда. За дуьньядал яд акъалдарда. Чан алай вири рекьида. Амма вахъ галаз за икьрар кутӀунда. Вун, рухваяр, паб, рухвайрин папар вири гимида акьахда. Вахъ галаз санал хилас жедайвал, гьар жуьре къушарикай, гьайванрикай ва маса чан алайбурукай са жуьт, эркекдини дишиди, вуна жувахъ галаз гимидиз къачуда. Жувазни гьабуруз агакьдай кьадар недай затӀарни яхъ. Вири михьи гьайванрикай ирид жуьт, вири мурдар гьайванрикай са жуьт, садни цавун къушарин вири жуьрейрикай ирид жуьт эркекдини дишиди гимидиз къачу, абурун тухум чилел амукьрай лугьуз. Ирид йикъалай за чилел марф ракъурда. Ам 40 юкъузни 40 йифиз къвада. За чилин винелай жува халкь авур вири затӀар тергда. Нуьгьа Реббидиз вичи лагьайвал вири кьилиз акъудна. Нуьгь рухвайрихъ, Шамахъ, Хамахъ, Яфетахъ, вичин папахъ ва рухвайрин папарихъ галаз гимида акьахна. Абурухъ галаз сад-садан гуьгъуьналлаз вири вагьши гьайванар, малар, чиляй галчӀур жезвайбур, гьар жуьредин къушар, цӀакулар алайбурни лув гудайбур гимидиз акъатна. Чан алай вирибур гьардакай са жуьт Аллагьди Нуьгьаз лагьайвал атана гимида акьахна. Реббиди адан гуьгъуьниз гимидин рак агална. Ирид югъ алатайла яд акьалтун гатӀумна. Нуьгь 600 йиса авайла, кьвед лагьай вацран 17 лагьай юкъуз дегьринрай вири ятар акъатна алахьна. На лугьуди, цавун кӀан хкатнавай. 40 юкъузни йифиз чилел марф кьвана. Яд хкаж хьана, гими цин винелай тухвана. Цин ара атӀузвачир. Виридалай кьакьан дагълар кӀаник кутуна, яд абурун винел 7 метр кьван хкаж хьана. Чилин винел алай вири терг хьана: малар, вагьши гьайванар, къушар, инсанар. Сагъ амукьайбур Нуьгьни адахъ галаз санал гимида авайбур хьана. Яд акьалтун 150 къуз давамна. Аллагьди гимида авайбур рикӀел хкана, чилел гар ракъурна, ятар кьулухъди чӀугуна. ЧӀехи дегьринрин сивер кӀев хьана, марф кьван акъвазна. 150 йикъалай яд тӀимил хьана. Яд акьалтунин са йисни 11 йикъалай гими Арарат дагълара акъвазна. Ятар кьулухъ чӀугун давамзавай. 10 лагьай вацран сад лагьай юкъуз дагъларин кукӀушар акуна. 40 югъ алатна. ДакӀардай Нугьа пехъ къецел ахъайна. Чил кьурадалди пехъ лув гуз физ, элкъвез, хквез хьана. Ахпа ада яд акьалтун куьтягь хьанватӀа чирин патал къецел лиф ахъайна. Лифни кӀвач эцигдай чка жагъун тавуна элкъвена хтана. Чил мадни цик кумай. Нуьгьа гъил яргъи авуна лиф гимидиз хкана. Ирид йикъалай ада а лиф ахъай хъувуна. Няниз лиф кӀуфа зейтун тарцин таза пеш аваз хтана. Идалай Нуьгьаз яд ацукьнавалди чир хьана. Ирид йикъалай ада мад лиф ахъайна. И гъилера лиф элкъвена Нуьгьан патав хтанач. Нуьгь 601 йиса авайла, сад лагьай вацран сад лагьай юкъуз яд кьурана. Ада гимидин къав ахъайна, чилел яд аламачирди акуна. Кьвед лагьай вацран 27 лагьай юкъуз чилин винел пад кьуру хьайила, Аллагьди Нуьгьаз лагьана: Вун, ви паб, рухваяр, абурун папарни галаз санал гимидай экъечӀ. Вири къецел акъуд: къушар, гьайванар, чилелай галчур жезвайбур. Дуьнья абурув ацӀурай, кьадардиз гзаф хьурай. Нуьгь хизан галаз гимидай экъечӀна. Абурун гуьгъуьналлаз чан алайбур вири жинс-жинсин гуьгъуьна аваз гимидай акъатна. Нуьгьа Реббидиз къурбандгагь эцигна. Адал михьи гьайванрин вири жуьрейрикайни къушарикай къурбанд гъана кана. Къурбандрин хъсан ни виниз хкаж хьана. Реббиди рикӀин къеняй икӀ лагьана: Мад за инсанрин паталай чилиз лянет хъийидач. Абурун рикӀера аял чӀавалай писвилихъ ялзватӀани, идалай кьулухъ за жува халкь авур, чан алай вири затӀариз мад инад кьадач. Цанинни гвенин, мекьинни чимин, гатунни хъуьтӀуьн, йикъанни йифен чил амай кьван эхир тахьурай. Аллагьди Нуьгьазни адан рухвайриз хийир-дуьа авуна лагьана: Бегьер це, санда гзаф хьухь, чил ацӀура. Вири гьайванар за квез виликдай набататрин къацар гайивал, тӀуьн патал гузва. Гила за квехъ, квелай гуьгъуьниз къведай несилрихъ, гимидай эвичӀай чан алай вири затӀарихъ галаз икърар кутӀунзава. За мад садрани чан алай са затӀни чилел яд акьалтунривди тергдач. За цавал жуван яргъи руш эцигзава. Ам зинни чилин агьалидин арада авай икърардин лишан жеда. За мус цифер ракъурна абурукай яргъи руш хкечӀайтӀа, а чӀавуз зи рикӀел квехъ галаз кутӀунай икърар хкведа. Мад за чан алайбур терг ийидай яд акьалтун чилел ракъурдач. Дуьньядал яд акьалтайдалай кьулухъ Нуьгь 350 йис яшамиш хъхьана.